¿Qué tal esta creación? Puede que alguno ya lo haya visto antes. Este gigante pertenece a Supertruck Pro Torque. Dicho proyecto se desarrolló dentro de sus instalaciones y tuvo un poco más de un año en completarse. Este es el primer Volvo VNL 860 XXL en Brasil y uno de los pocos en el mundo. La inspiración vino de las competencias norteamericanas y la mayoría de las piezas tuvieron que ser importadas. El gigante de 12 metros de largo tiene en su interior una casa verdaderamente automatizada. ¿Lo conocías?